A day in my life nga nagpa-cute-cute ug nagatik-atik na pug labay-labay diri sa kamera. Kay Valentine's Day man jud rong adlaw, adi kita magpaulahi ani mga trending ba. Ingon ana ra jud atong tirada, simple ra jud kay ba, pero effort kay ta diring dapita. Ayaw lagi ana ta, naunsa matita na jud kanako ron ba. Uhahay. Kuyaw kay tagtirada karon kay magbuhat man tag manibuki diri kanang magpakilig ta sa atong gihigugma ba. Kuyawa, lingi-lingi pa. Kini nga manibuki, dili gid kay ni siya daghan. Kay dili man ta kwartahan, pero ang importante kinasing-kasing ug gikan gid ni sa atong dughan. Unya di jud nato kalimtan nga magpakita tas kamera para ingnon nga vlogger ta. Ingon ana rabi atong tirada, di ba? Nindot ug lami bitaw kay sa feeling kana makapahalipay ka sa imong gihigugma ba. Kay lagi mao man jud natong tirada. Unsa pa may gistoryaan nato dire? Tara, larga na, magpakilig na ta. Valentine's bro. Sa mga nangita dag online casino games no, paldo kini siya GLBGC. Nasa comment section ang link. Let's go.